guys, welcome to my channel. Di video kali ini aku mau buat squishy tag. Aku ditemani oleh dua orang teman aku. Ini namanya Rena, Mbak Gendo. Ini Nurul. Nah, sekarang kita akan buat squishy tag. Oke, langsung aja. Let's get started. Yang pertama apa ini? Squishy terbesar. Squishy terbesar. Oke, aku Aduh. pilih yang mana ya? Ini. Aku ada crescent. Ini tuh gak slow banget ya. Aku ada mandaban yang warna putih. Lalu kita lanjut. Next, Squishy terkecil. Oke. Aku pilih yang mana ya? Jangan ini. Nah, ini dia. Aku ada cream bread. Ini tuh nggak slow, tapi dia kecil banget ya. Ini mini donat yang ada candy-candy. Melon bun. Melon bun. Ada banget. Terus next ada wangi. Biar cepat lagi. Paling wangi, paling wangi. Aku ini. Paling wangi mana? Mana? Ini dia paling wangi. Aku ada pandaban. Ini tuh slow banget ya. Dia juga baunya kayak donat. Ini ice cream candy atau candy ice cream gak tahu gitu. Hello Kitty donat. Wangi deh, kayak strawberry agak. Terus next, squishy warnanya bagus. Yang mana ya? Ini. Aku ada hotdog. Ini tuh nggak slow. Ini cuma soft doang ya. Ini warnanya bagus, juga baunya kayak ada saus-sausnya gitu. Aku apa ini namanya? Capybara Sun biskuit. Ini udah rusak. Udah rusak. Tada. Tuh. Caranya juga. Yes. Oke, dia. Ini enggak tahu namanya, cuma ya ini yang tadi bagus kecil, wangi. Enggak kelihatan. Oh no. Warnanya bagus ya itu. Wanginya juga enak. Warnanya kayak Next. kita ada Next. Squishy hewan. Aku ada ini. Ini pandaban putih. Ini ada pandaban kembaran sama ini. Punyaku semua itu. Bohong. Dia maksudnya ini sama. Aku juga pandaban. Punya aku semua. Ini squishy hewan. Squishy hewannya panda. Terus Hello Kitty. Kan Hello Kitty kucing. Ini agak slow. Terus kita ada Squishy terslow dan soft aku ini. Aku ini crescent sama ini Sama fashion juga ya. crescent. Itu tuh slow banget. Slow and soft. Kayak nggak ada busanya. Angin doang. Tapi dia di plastik, punya aku enggak. Biar nggak ketukar. Oke, sekarang Nurul. Aku dulu Hello Kitty. Hello Kitty itu Slow banget walaupun kecil cabai rawit. Oke. Cukup di video kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Bye. Komen ya. Jangan lupa komen.